uues radaris. Olin šokis. 60-aastane naine süüdistab Tartu linnavalitsust, et nad ei võtnud teda vanuse tõttu tööle. Arst ei julge enam mitte midagi öelda ja teha, kõik on diskrimineerimine. Kas see on nagu teie eesmärk? Kindlasti mitte. Merikit, et olete liiga vana. Ma soovin endale siia tühja lastetuppa kedagi saada. Noore Eesti pere ainus võimalus. Kümnete tuhandete eurode eest surrogaadi abil Ukrainast laps saada. Te olete endeks unetuteks öödeks valmis? Jah. Radar on eetris teisipäeval kell 20, Kanal 2.